He uri ahau nō Ngāti Hineuru me Ngāti Tamaterā, ka noho au ki Ahuriri he tau whitu ahau. Kia ora! Tēnā rā koutou e te whānau, ko Wikitoria Kāwhia tōku ingoa. Ka noho au ki Tāmaki Makaurau, he uri noa Ngāti Whātua. He tauwaru ahau. Mauri ora te. Ngā mihi ki a tātou katoa, ko Tipatai Te Kupa Warburg toku ingoa, he uri au nō te pakipakitanga o Hinetumoa me Waikato. He tauwaru ahau, ka noho au ki Heretaunga. Kia ora. Hoi te whanau ko Abigail Wilson toku ingoa, he uri au na, oh, ko Ngāti Whātua, Ngāti Maru me Raukawa, ka noho ki Tamaki Makaurau, he tauwaru ahau. Kia ora. Kia ora e te whanau, ko Anita Irwin toku ingoa, he uri au no Ngati Porou me Te Aitanga a Mahaki, ka noho au ki Turanga, he tauwhiti ahau. Kia ora. Mauri ora e te whanau, ko Riwia Hoipo Scott toku ingoa, he uri ahau no Ngati Kahungunu, He tauaru ahau. Kia ora. Kia ora e te whanau, ko Awhikara Waihi toku ingoa, ko Ngati Porou te iwi, noho ana ahau ki Heretaunga. Kia ora. Tēnā koutou e te whānau, ko Ophelia Carr taku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Apakura, Ngā Pūtahanui, ka noho ahau ki Tāmaki Makaurau, he tauwhiti au. Kia ora. Ngā mihi ki a koutou katoa, ko Chance Fred Larsen tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Maniapoto, he tauaru ahau, kia ora! Tēnā koutou e te whānau, ko Shamara Sullivan tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Hineuru, he tauaru ahau, kia ora! Tēnā koutou, ko Matipehu Minita tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Porou me Ngāti Tūwharetoa, ka noho ahau ki Ahuriri he tauwaru ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Karen King toku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Porou hoki, ka noho au ki Moaka, he tauwaru ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Karena Te Moni Roberts tōku ingoa, he uri au nō Tapuika, ka noho au ki Te Tauranga, he tauwhiti au. Kia ora! Kia ora, my name is Paula Jane Murray McGregor. I'm from Laurel, I'm in year 7 and my iwi is Ngāti Pāhauwera and Ngāti Kahungunu. Kia ora. Kia ora koutou, ko Leilani Uri ingoa, ka uri au nā Ngāti Porou me Taitanga Mahaki, ko Ahuriri toku kāinga me he tauwhiti au, nō reira tēnā koutou katoa. Kia ora, kia ora, ko Āra Te Rima o Tuku Ingoa, he uri ahau nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Hine, ka noho ahau ki Heretaunga, he tauwaru ahau, kia ora. Kia ora e te whānau, my name is Ellen Johnson, I'm from Ahuriri and my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 7. Kia ora. Tēnā rā koutou te whānau. Ko Pounamu Wirihana Pompey taku ingoa. He iri ahau nō Tainui Hukanui Ngāti Wairere. He Heretaunga taku kāinga engari nō Waikato ahau. He tauaru ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Michelea Brown Palaha. I live in Hastings. My iwi is Ngāti Porou and Ngāpuhi and I'm Year 7. Kia ora, kia ora koutou, ko Anaka Mahuki tōku ingoa, he uri ahau nō te kahu, nā te kahu, nā te Kahungunu me Wai, Waitomo, Waitomo. Ki Heretaunga au e noho ana, he tauwaru ahau, ngā mihi. Kia ora e te whānau, ko Teina Heherengi tōku ingoa. He uri au nō Tapuika. Ka noho ahau ki Te Puke. He taupito ahau. Kia ora. Kia ora. Ora i te whanau, my name is Piara Kau, my iwi is Ngapuhi and I'm Year 7. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Te Kaukura a Tiaki Rōpere Boynton tōku ingoa, e iri au nō Te Whakatōhea, e noho au ki Ahuriri. Kia ora. Mauri ora i te whānau, ko Jayla Baker-Seaver toku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Tūwharetoa me Rongomaiwahine hoki, he tauaru ahau, kia ora. Kia ora i te whānau, ko Morgan Aotea Madden ahau, he uri au nō Ngāti Porou, noho ana ahau ki Ahuriri, he tauwhito ahau, tēnā koutou. Kia ora i te whānau, ko Liliana Reo tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu te iwi, he whitu, oh, he tau whitu au, kei te noho au ki Ahuriri. Kia ora! Kia ora, my name is Harmony Brown, I am 11 years old, my iwi is Ngāti Porou and I am Year 7. Kia ora! Kia ora ko Zara Legge tōku ingoa, Ngāti Kahungunu, Ngāti Porou and I'm a Year 8. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Manu Mabel Hawke tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Whātua o Ōrākei, Kāi Tahu me Rarotonga, and I'm Year 9. Bear with us, whānau. We have a presentation to make this evening for one of our staff who will be leaving us soon. So Year 7 would like to make that presentation. Ms Durkin, would you come on stage, please? Mrs Durkin, on behalf of the Board Trust of Trustees. overseas. We would like for you to have a safe trip to the Philippines and we will miss you and we hope you have a good time in the Philippines too. Don't miss me too much. E mai. you.